War of polygamy. You guys can see it right there. War of polygamy. War don start o. War don start for May. E don start for Yul. E don start for Bassey. E don start for Judy. But who generate this war wey dey ground? Na Judy and Austin. Judy Austin, abi na Judy and the Austin. Abeg, no dey smile as I dey talk so, no dey smile. E never reach to smile because something dey go on now. We need to know what really happened to that boy, and nobody should come out here and come and say, "Oh, nobody should speak, nobody should talk." Why people will not speak? Why people will not accuse fingers on what is going on? People will accuse fingers o, because this thing wey happen no be ordinary. E no be ordinary, and there is nothing anybody want to tell anybody, make anybody come believe. Because May have been holding her children tight, holding them very well, just like the way when fowl dey hold her children, hold their children very well if dem give birth. Dem no dey let anything near where their children dey. Na so May hold that her children since. Because if May no hold those children right from child, right from children, when they are children, they are still kids, I know, but when they dey small pikin, her negligence didn't do anything to the children. She didn't create negligence on the family to allow anything happen to her children. Is it now when she see say chuku chuku, broom don enter for her eye, she dey wash am, dey run up and down, dey find how she wan take comot the broom wey you, Judy, and Yul, the husband in question, chook put for this woman eye. So where una do this woman never reach? Where una do am never reach? Judy, by the way, let me ask you a question, because at the end of the day, you gonna still come out and run, go type one thing for your Instagram. "Oh, I'm standing so tall. I'm standing so tall." I don't know where you are turning to. I don't know where you are standing to. People will call you out. People will point fingers. People will accuse you. Now sef, no be only you and sef dem dey accuse. They are accusing you. Accuse your supposed husband, which is Mr. Obasi. That is the man. Do you think it is easy for a man to send you to school? After sending you to school, the man didn't give you go ahead. He didn't let you go. You just run because you see one fine man. You quickly run, jump, enter, go dey practice love. You didn't practice love since. You don forget say you no love this Obasi before you go sit down for a house, open nyash, born two pikin, give am. Abi how many pikin you born, give am finish. You, that one no do you, you still do carry money go school. You carry money go school when you suppose to dey marry am, because yes, it's a price, a man paid price. So you need to fulfill the price that he paid for your life. You run, go spoil your fellow woman house because you see fine man. You see man wey wan bring you, wey wan bring your fame out. By the way, who make this your fame? Who make you for the beginning? Is it not the same this Obasi when two of you gone together for there? No be Obasi, he train you for school finish, you run leave am. You run leave am o, he didn't do. You run leave go meet woman like you wey don marry. Come still carry Mr. Obasi children, lock them kpaka down, make he no see him children. Why? So now, even if your hand no even dey for this boy death, but because of the wahala wey you don create keep for Obasi hand, Obasi don cry out, make una give am him children. You and Yul, I no know wetin two of una dey yoli for there. Now, Yul don yoli, carry wahala go yoli something wey e no suppose to yoli. My people, abeg, una do well. Thank you guys for watching.